Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Ophokje. Witst noch dat Bear Boeloe en Sipke juster nei Ulbe de Ûle giene om him te freegjen wêrom't de hinnen ophokje moasten en wat de fûgelgryp is? Fûgelgryp, tsja, echt wat foar minsken om soks te betinken. It binne Ik bin sels ek wat gripich, leau 'k. Nee, freegje Bjinse Boppeslach mar hoe't it sit. In kabouter hat faaks mear doel oer soks. Dat Sipke en Bear Boeloe sille de bosk yn, op syk nei Bjinse Boppeslach. Goh, Sipke, ik bedoel, no ja, witst wol, de bosk. It is altyd dochs wer wat, tsja, hoe sil ik it sizze? Krekt yslik, hè? Al dy lûden en sa. Ja, wennest der eins noait oan, hè? Wa gjalpt dêr sa yslik? Help! Oh, wat, wat wie dat, Sipke? Ik, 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 ik wit it net, Bear Boeloe. Miauw, mis. Dy fûgel, hy is my ûntkommen. Miauw. Wêrom kin in poes net gewoan ris even rêstich in fûgel fange sûnder dat dy twa har sjen litte? Miauw. Hé, Bear Boeloe, sjoch dêr, dêr, ik sjoch in read mûtske. No, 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 no ja. Oh, Sipke, wie dat even skrikken. Bist der wol wis fan, hoopje ik, hè? Ja, wis. In read mûtske heart grif by in kabouter. Kom op, dan rinne we derhinne. En ja hear, dêr hast him al. Oh, mar dat is Bjinse net? Dat liket wol in oare kabouter. Hallo jonges. Bjinse is even fuort, sjoch. Op reis nei in oar bosk. Ik nim it in skoftke oer fan him. En der is genôch te dwaan. Dat fine Bear Boeloe en Sipke tige nijsgjirrich. Goh, en hoe hietsto? Wol Bear Boeloe witte. Ik bin Wytse Wiisprater. En ik bliuw de hiele winter yn dit bosk, sjoch. En Wytse, witsto miskien ek wat de fûgelgryp is? Freget Sipke. Jawol hear. Soms hâldt de natoer even in opromming no. Mar minsken binne bang foar alles. Ek foar siik wêzen. En dêrom moat de hin no opsluten sitte. Mar myn hintsjes net, hear. Laket Wytse dan. Oh, wat aardich. Hasto hjir hinnen dan, Wytse? Jawis, mar se binne hjir sels hinne gongen en by my bleaun. En om't ik se wat iten jou, krij ik wolris in nijke, sjoch. Hoe't it fierder giet? Moarn mar wer sjen. En aanst lekker sliepe.